François de Negroni. On a tous hébergé Christian Clavier. Petite anthologie du racisme pro-corse. Materia Scrita, 2023. Préface. 20 ans après sa première parution, cet ouvrage n'a pas pris une ride. Plaisir de lire, écrivait alors le regretté Dominique Mondoloni. On retrouve ici la verve sarcastique de François de Negroni, sa férocité, son insolence, et l'inventivité de cette plume unique, considérée par Angelo Rinaldi comme l'une des meilleures de l'île. Sa cible, les people, qualifiés par lui de prédateurs, et dont il décrit à l'envi les parades amoureuses à l'égard de la Corse et de ses habitants. Certains d'entre eux ont disparu depuis, fâchés, dépris ou décédés. D'autres, de plus en plus nombreux, les ont remplacés. Mais ils sont interchangeables, dans l'espace comme dans le temps, tous autant flagorneurs et pitoyables, à travers leur pathétique désir d'être acceptés à part entière au sein de ce paradis dont ils se veulent les fins connaisseurs, à l'inverse d'un tourisme de masse vulgaire et pollueur qui leur sert de repoussoir. Forme de racisme inversé, démagogie, outrecuidance de l'argent et du glamour. Plus corse qu'eux, tu meurs. Certains, en plein délire d'identification, n'hésitant pas à se mettre au diapason des revendications politiques insulaires, le tout étant complaisamment orchestré par la presse locale dans ses pages estivales. On pourra toujours nommer pamphlet cet essai afin de s'épargner la peine d'en débattre, mais au-delà de l'exercice de tir sur cible, l'ouvrage suggère que ne sont pas sans conséquence sur une île en devenir tant de poncifs sucrés qui engluent et qui figent, les plus flatteurs n'étant pas les plus offensants, écrivait encore Dominique Mondoloni. L'auteur des colonies de vacances ou du savoir-vivre intellectuel n'a en effet pas oublié qu'il est marxiste et, en traversant le miroir magique tendu par cette engeance, les people, il débusque quantité d'idées reçues ou de représentations intériorisées par le peuple corse lui-même, les courants idéologiques qu'il assigne à résidence, des rapports de classe non dits et amortis par une fausse conscience collective. Bref, des aliénations et des mécanismes de domination dont nos amis les célébrités constituent à leur insu les révélateurs béats. En ces temps d'incertitude, de mutation et d'appropriation culturelle, la relecture de ce livre jubilatoire provoque un salutaire coup de fouet. Gilles Zerlini. La vague de douceur qui, en haute saison, tente d'engluer les esprits, offre un côté insupportable. Si un collectionneur s'épuisait à recueillir les mots d'amour de nos stars en vacances ou en exercice, c'est vers une anthologie du vide qu'il précipiterait ses lecteurs. Dominique Mondoloni, La Corse Votre Hebdo, 10 au 16 août 2001. Introduction. Celui qui adore les nègres est aussi malade que celui qui les exècre. Frantz Fanon, Peau noire, masque blanc. Le Seuil, 1971, page 6. Ce qu'il est convenu désormais d'appeler racisme anti-corse, avec la bénédiction intellectuelle du gatifiant Albert Memmi, ne représente qu'une variante ciblée des vieux préjugés anti-méditerranéens descendus du Nord. Une rengaine familière articulée autour de clichés tellement désuets, récurrents et indigents que, si le contexte politique des relations corso-continentales ne contribuait pas à réactiver leur violence symbolique, ils auraient grand-peine à trouver encore preneur et surtout à faire mouche. Mais tel est pourtant le cas. La moindre manifestation flagrante et intempestive de corsophobie se voit sur le champ constituée en preuve du fait colonial français, pour parler comme Jean-Pierre Santini. Et d'austères gardiens veillent au mauvais grain, traquent les irrespectueux et vont jusqu'à porter sur le plan judiciaire les atteintes caractérisées à l'identité et à la dignité insulaire. On s'étonne que nos anti-impérialistes de terrain n'aient pas été interpellés par le déferlement impétueux, via la presse locale estivale, d'un racisme pro-corse encore plus obscène. Le phénomène s'est développé puis emballé au cours de la dernière décennie, corrélativement à l'invasion saisonnière croissante de l'île par des vedettes du show business, des stars du sport, de la politique, de la culture, des animateurs de télévision et autres prédateurs issus du même charnier mondain.
interviewés sur leur lieu de tournée et de tournage, mais d'abord de vacances, le long de la piscine ou devant la bergerie restaurée, ces nouveaux amoureux de la Corse, de sa beauté fatale, sauvage et apaisante, rivalisent en commentaires flagorneurs, à grand renfort de poncifs et de mièvreries. L'authenticité, la fierté, la solidarité, le sens de l'amitié, tout chez le peuple élu est pour eux occasion de s'extasier, avec la franche lourdeur et l'acharnement délirant de ceux qui ont l'illusion de se faire ainsi accepter, ou plus fort, adopter. Expression objective du fait néocolonial people, du racket et de l'écologisme, le racisme pro-corse et son florilège de propos dithyrambiques ne prêtent pas seulement à sourire. À travers les projections passéistes qu'ils réactualisent, ils enferment la société insulaire dans une imagerie affriolante certes, mais infertile et fondée sur les pires stéréotypes. Ils la dépossèdent de la sorte plus sûrement de son humanité historique que ne le font les éructations ringardes et diffamantes du racisme anti-corse. Prélude, traité de l'amour fou. Ce n'est pas tous les jours qu'on rencontre ce qui est fait pour vous donner juste l'image de votre désir. Jacques Lacan, Le Séminaire, Le Seuil, 1973, page 163. Au commencement, il y a un coup de foudre, Jacques Higelin, un éblouissement, Jean-Pierre Mariel, un émerveillement, Marianne Chazelle, une fascination, Muriel Hermine, un choc, Michel Sardou, etc. Et ça tourne à la grande histoire d'amour entre le prédateur people et l'île de Corse. Un amour qui parfois se brise, hélas, mais toujours se réincarne. Si certains soupirants ou vieux amants disparaissent, infidélité, rupture, décès, d'autres les remplacent aussitôt, sujets aux mêmes cristallisations, porteurs des mêmes mots radieux. Car dans cette ronde, on est moins en présence d'individus que face à un invariant anthropologique, le fondu de la Corse. Les témoignages d'attachement, recueillis en direct, sont aussi un message de paix et de déférence envoyé au peuple insulaire. Quelques billets doux. Jean-Louis Aubert, frappé. Dire que j'adore la Corse serait un euphémisme, je suis fait de cette île. Johnny Hallyday, inspiré. La Corse, c'est la terre de mon cœur. Elie Moon, addict. La Corse, c'est comme une drogue. Quand on y a touché, on ne peut plus s'en passer. J'éprouve une réelle passion pour cette île. Georges Moustaki, dopé. Avec la Corse, c'est une histoire d'amour qui s'amplifie au lieu de décliner comme toutes les histoires d'amour. Astrid Veillon, obsédée. La Corse est incontournable pour moi. Jean-Pierre Rampal, aveugle. Ici, c'est ma vie. Si on m'enlève ça, on m'enlève tout. Je me dis que j'ai trouvé le plus beau pays du monde, sans aucun préjugé. Jean-Luc Petit-Renaud, pétulant. J'aime la Corse de manière inconditionnelle. Jean-Paul Gaultier, volcanique. Avec la Corse, c'est un coup de foudre que je compte bien faire durer. La passion s'installe. Ousmane Ouedraogo, marabouté. La Corse est entrée complètement dans mon cœur. Mireille Dumas, démasquée. J'éprouve une véritable passion pour la Corse. Alexandre Debanne, journalistique. J'adore. Jacques Dutronc, distancié. Je suis venu pour la première fois en Corse en 1959. Ça m'a beaucoup plu. Faut dire que je ne connaissais rien d'autre. Mais enfin, ça veut rien dire. C'est comme les gonzesses. On va pas faire toutes les gonzesses de la terre pour être sûr d'avoir tiré le bon lot.